Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Noaya e muri, namaste, ni hao, assalamu alaikum. Ni sa bula vinaka and warm greetings in the name of our Lord Jesus Christ to you, our viewers from wherever you are tuned in this Friday morning, around the 14 provinces of our nation, or tuned in from abroad, be it in the comfort of your home, in schools, malls, prisons, government or private sector offices, towns, cities, settlements and villages, up in the highlands and down by the coast, or out there in the islands. We welcome our viewers tuning in from Vanuatu, Australia, New Zealand, US, our men and women serving peacekeeping duties in the Middle East and the UK. If you are a resident, on work, school or sporting, or maybe other assignments, a special mention to those of you tuned in from hospitals around the country. For the sick at home, desiring God's intervention in your lives, welcome to this program, Miracles Do Happen, and greetings in Jesus' name. We greet the leaders of our beloved nation, the President and First Family, the Prime Minister, Cabinet Ministers, Leader of Opposition, and members of the opposition party, judiciary, and all government officers, not forgetting the private sector, from the directors, the CEOs, CFOs, senior managers, supervisors, down to the ordinary line workers. The different denominations and religious groups in our beloved nation, the leadership, administration, operation, and congregation. We thank the Almighty Father for this program, Miracles Do Happen, allowing persons of all races, nationalities, and religion from all over Fiji and the world the opportunity to have your prayer requests and prayer texts prayed over, and receiving healing, promotion, restoration, and answered prayers, all in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. We acknowledge the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, Mr. Stanley Simpson, the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff of Mai TV for the approval, design, and production of this program. Broadcasted live daily from 11 to 12 midday, Monday through to Saturday, serving you, our viewers, and the nation through prayer. In studio with me this morning, we have two fellow senior pastors who will assist in praying over your prayer requests through phone and text in the next hour. Senior Pastor Eroni Batikawai and Senior Pastor Orisi Matakasa. Welcome to the show in Jesus' name. To start our prayers this morning, we will be praying over three key prayer points that play a vital role in our daily lives for both you and I, as individuals and as a nation. Firstly, our nation, the vanua, 14 provinces under the three confederacies of Kubuna, Burebasaga, and Tovata. From up high in the mountains, down by the rivers, to the coastal villages, not forgetting the beautiful islands of our beloved nation. Secondly, we will be praying for the government of the day, the President and First Family, Cabinet Ministers, and all ministries and government offices. And lastly, the different denominations with their leadership, hierarchy, and administration and operation. I now ask and encourage you all to join us in prayer. Hallelujah. O vakalevu Turaga na Kalou, kemuni vakarautaka dua na ivatavata, keimami masulaka kina Turaga na neimami vanua, keimami vakavinavinakataka Turaga, Kemuni na Kalou ni vanua oqo, kemuni na Kalou Turaga ni vakatakila nomuni itukutuku vinaka me basika mai Turaga na neimami vanua ena 1835. Turaga, vakabulai kina o Viti Turaga na Kalou mai na bula butobuto, mai na bula vesuki Turaga na Kalou, me keimami qaravi kemuni, keimami vakavinavinaka kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni Isireli, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou yalodina, na Kalou ni sa vakatakila na lomamuni Turaga, na nomuni vosa. Turaga, me keimami rogoca, me keimami talairawarawa kina, keimami vakavinavinakataka Turaga ena mataka ni siga nikua. Sa cabori Turaga na vanua ena mataka ni siga edaidai. Masulaki Turaga na Kalou na 14 na yasana, na vanua oqo ko Viti Turaga, kei na kena veiliutaki, era na turaga ni vanua Turaga, au sa masulaka na nodra bula. Nomuni vosa e kaya na veiliutaki sa vu mai vei kemuni Turaga. Ia ira tale ga na veiliutaki me ra vakarokorokotaki kemuni. Au sa masulaka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ni na sucu tiko na loma, vuku, na rerevaka na Kalou kei na nodra bula, me ra tamata dina na nodra veiliutaki, era veiliutaki Turaga ni rerevaki kemuni, era veiliutaki ena yalomatua, ena raiyawa, era veiliutaki Turaga ni ra lomana Turaga na Kalou na vanua oqo. Au sa vakavinavinakataka na nodra bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veikorokoro, 1193. 195 na tikina Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na dela ni yavu Turaga. Nomuni vosa e kaya, iko na vanua, na vanua, vakarorogo ki na vosa i Jiova Turaga. Baleta na nomuni vosa ga ena kauta mai na vinaka, ena vuavua kina na vanua Turaga, na ka keimami tea na qele, na vua. Turaga na Kalou, me vaka e kaya na nomuni vosa, kevaka keimami sa lesu yani vei kemuni, veivutunitaka na neimami valavala ca Turaga, keimami vakamalumalumutaki keimami, kemuni na qai vakabula na neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Baleta Turaga na tamata e yaco koso, e tekivu koso ena yaco koso Turaga. Io kemuni na Kalou, o ni bula tu ga ka tawa mudu, keimami vakavinavinaka kina na mataka nikua. Keimami sa masulaka na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga na Kalou, me na convict-taka na nodra bula na veiliutaki, na dela ni veivanua, na veikorokoro. Dua na siga era na duri matamuni Turaga, dua na siga kemuni na kaciva tale na bula. Turaga na Kalou, ni ra se bula me ra cakava na lomamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na vuku, na yalomatua Turaga na Kalou, me sobuti kina na nodra bula Turaga, me so na kawa ni tamata vinaka Turaga, ra tubi cake mai Turaga, vuavuai na bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga, na vakalevu na nodra bula Turaga, kauta laivi na duidui, kauta laivi Turaga na veibataki ni vanua, na veibataki ni qele Turaga na Kalou, kauta mai na veisei Turaga, o veiseitaki Turaga na itutu, qase ni valavala vakalou. Keimami sa vakavauca Turaga, vakarusa ena kaukauwa ni yacamuni. Baleta Turaga na Kalou, na yalo vakalou sa i koya na yalo ni veinanumi Turaga, na yalo ni loloma. Keimami sa masulaka Turaga ni na vakasulumi kina nodra bula na veiliutaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma dua na Viti vinaka, dua na Viti vou, dua na Viti vakayalo ka vakaidina Turaga, na qaravi Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, sa na tekivu vuavuai na qele Turaga, o na ika Turaga, sa na Turaga na Kalou, tawa tale Turaga na Kalou na waidranu, na waitui Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga, baleta neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora na vanua vei kemuni Turaga. O Viti me sa nomuni duadua Jisu ena mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma na sau ni masu, na vakabauta ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Hallelujah. Almighty Father, we thank you this wonderful morning. Father, we are praying for the government of the day. We pray, Father God, for the President, His Excellency Major General Retired Jioji Konusi Konrote, and the family, first family, Father God, this wonderful morning. We thank you, Father God, hallelujah, for a leader that fears, Father God, your provisions, that fears, Father God, your word, this wonderful morning. Father God, an indicator, Lord, that we are heading in the right direction. An indicator, Father God, hallelujah, that they are, as leaders, leading us, Father God, in a way and in a method, Father God, that is right in your eyes. Father, we pray over the Prime Minister of the day, Honorable Voreqe Bainimarama, and his family, Father God, all the cabinet ministers and their respective families. Father, as they are tuned in this morning, we are praying, Father God. We are praying, Father God, for the families, the decision makers, Father God, in the house. We are praying, Father God, for those that are unseen, those that stand in the back, Father God, those that are not heard of, those that are not known. Father, we pray over their lives. Oh, hallelujah. Their wives, their children, Father God, and their extended family members, their village, hallelujah, the mataqali, the tokatoka, Father God, that supports them. Hallelujah. We pray over, we pray over. Oh, hallelujah. Your Holy Spirit, Father God, will continue to lead. Your Holy Spirit, Father God, will continue to open their eyes, Father God. Oh, to give them the heart, Father God, heart of servanthood, hallelujah. How to operate in the way that you have designed, in the way that you have planned, in the way that you have allowed this wonderful morning. Father God, we pray over the 12 ministers, Father God, with the nine line assistant ministers, Father God. Hallelujah. In their capacity, Father God, to assist. Hallelujah. In their capacity, Father God. Hallelujah. To be there, to be a servant, Father God. Hallelujah. Oh, hallelujah. This wonderful morning, we pray over their lives. We pray over their families. We pray over their situations. Oh, and we thank you, mighty God, that you are already moving, that you are already providing, that you are already opening this wonderful morning. Father, we do not forget the 21 permanent secretaries, Father God, in all the departments, Father God, in all the ministries, Father God. Hallelujah. Taking the decisions that are made, Father God, to the grassroots. Father God, we pray for transparency. Father God, we pray, Father God, hallelujah. Na vosa vakadodonu. Oh, hallelujah. Na savasava ni cakacaka, na vakasama, na rai. Father God, we pray. We pray over their lives, Lord, that as they lead, as they dish out, as they speak, Father God, hallelujah. Oh, your Holy Spirit will continue to convict them, Father God, from what is right to what is wrong, Father God. Oh, moving away from what is wrong and giving what is right and what is good, and to glorify your great and holy name this wonderful morning. Father God, we thank you. We thank you for the essential services. We're praying over those that are in authority, Father God, or the Commissioner of Prison, the Commander of the RFMF, the Commodore of the Navy, Father God, or the Commissioner of Police, Father God, this wonderful morning. Oh, we do not forget the fire, Father God, the emergency services in the hospitals. Lord, we pray over essential services, Father God. Everyone, everyone that we have mentioned, Father God, from their head, Father God, hallelujah, all file and rank that fall under them, Father, right to the ordinary worker, Father God. We pray over the police, Father God, and their responsibilities, hallelujah. We pray over the medical sector, Father God, the doctors, the nurses, the orderlies, Father God, hallelujah. Whatever they are doing, Father God, to help our nation come back, or to help our nation, Father God, recover, to help our nation, Father God, see, hallelujah, that you and you alone, Father God, are the provider. Father God, we pray, we pray over, hallelujah, this wonderful morning, that you are already opening doors, you are healing, you are restoring, you are moving. Father God, wisdom, Father God, we are calling wisdom, Father God, we are calling in the decision-making processes. Hallelujah, this wonderful morning. Father, this is our prayer. We pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your provision. Father, we thank you for a time such as this. We thank you, Father. We pray over and we remember all the different denominations. Father, we pray for all the qase levus, the presidents, the senior pastors. Father, we pray for the pastors. We pray for the spiritually focused and kingdom seekers. Father, the different denominations, we remember them this morning. Father, we pray for the Methodist Church. We pray for the AOG, the SDA. Father, we pray for the CMFI. We pray, Father God, for all the traditional and mainline churches. We remember, Father, the Catholic Church. We remember, Father, the New Methodist Christian Fellowship and all the other denominations, Father. We pray, Father God, this morning. We remember them, Father. People that are out on the streets, people that are out on the road, people that are out in the islands, people, the mission team, Father, they are taking the gospel. People that are visiting homes, Father, we pray for them. They are taking the gospel, Father, to the sick, to the poor. They are taking the gospel, Father, to the people that are marginalized. Father, we pray the people that are overseas. Father, we pray for protection. We pray for their families. The decision they made, Father, to come and work in your kingdom, Father, you will not take them lightly. Father, we remember them this morning. We remember the different denominations, Father. Turaga, keimami sa nanuma, Turaga, na mataka nikua duidui ni soqosoqo lotu. Keimami sa veimasulaki na noqu Kalou, a yalo ni duavata, a yalo ni veilomani, a yalo ni cakacaka vata. Cavuraki laivi, Turaga, na yalo ni dusi, na yalo ni veiqati. Cavuraki laivi, Turaga, na yalo ni sega ni vaka na lomamuni, Turaga. Keimami sa nanuma, keimami sa masulaka, Turaga. Veitacini yago i Karisito. Duavata ga na neimami ivola, neimami manual, Turaga, sa i koya na iVola Tabu. Duidui beka na kena iqaraqaravi, duidui beka na siga keimami dau qarava kina, Turaga, na mataka nikua. Keimami sa masulaka, Turaga, nodra bula na italatala. Era kauta tu na kemuni itukutuku, era curu tu i valenibula, era lako na vanua ni veiqaravi tu eso, Turaga, vale ni veivesu. O Turaga, keimami sa masu vale ni lialia, Turaga, ni qai cakacaka mana, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Mera kila, Turaga, ni o Viti ena bula ga ena vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na platform vinaka oqo, rawa ni keimami veimasulaki kina na soqosoqo lotu veitacini. Keimami veinanumi na mataka nikua, Turaga, ni keimami tovata tiko, e dua ga na keimami meca, sa i koya na vu ni ca. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo e tadola, na yalo e matarai, na yalo ni veilomani, Turaga. Kemuni na biuta vei keimami na veisoqosoqo lotu taucoko sara. Oqo na neimami masu ena mataka nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. For those of you who have just tuned in this wonderful morning, this Friday morning, warm welcome to you in Jesus' name. And if you are going to call us, You can call us on this line, 3317199. The line is now open for the next 40 minutes. The line is now open, 3317199. You can call us also and text on the Voda number 9274877 or on the Digicel number 7243909. My brother, my sister, wherever you are this morning, whatever situation you are sitting on, if you are sick and you hear the prayers or the prayer requests being read this morning through text, or if you hear persons who are calling and you have the same, you fall under the same category. When we pray, please place your hand on the screen and believe. Believe that the God that we are calling upon, He is a restorer, He is a provider, and He gives according to your belief, according to your trust in Him. So as you watch this morning, don't just sit and say that that's another program. No, take this to be yours. Take this to be, because you need it. Your family needs it. Your children needs it. The nation needs it. Hallelujah. We need this God that we are praying to this wonderful morning. So whatever situation you are sitting on, maybe it's financial, maybe you have a lot of struggles at home, maybe the children are not responding well if you are a parent, or maybe if you're a student, you are struggling financially, you are struggling with maybe with the exams, too many distractions, or the current situation we are experiencing. I want to encourage you, my brother, my sister, as we begin to take callers on the line, we ask you to tune in and pray with us as we pray this wonderful morning. Let us take the first call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni yadra vinaka. Ni yadra vinaka. Ia. Ni vosa mai Nau. Ni vosa mai Nau, keitou sa vakarorogo tiko yani. Nau, kerekere rawa ni vosa mai cake. Ia, noqu gone sa filitaka oti tu na fomu. Na nona gole i ACS, na nona curu na yabaki vou. Ia, au e na sasaga vuli tiko na ACS na yabaki vou me laki Form 3. Sa vakaleweni toka na fomu na siga nanoa. Au kerea ga na kena veimasulaki ke rawa ni dua na nona idabedabe na koronivuli na ACS na Form 3 na yabaki vou. Sa kena lepe ga ya, talatala. Amen. Vei keda na vakarorogo tiko mai, for those of you who are listening, especially for those class 8 students, hallelujah. Amen. You are looking for schools next year. For the parents who are tuned in this morning, you don't know who to run to, you don't know what to do, you don't know where and when. When we pray this morning, believe it is yours to receive. Hallelujah. Talatala qase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, vinaka vakalevu na qiri e gole mai Turaga. Au vakavinavinaka vakalevu Turaga ni nomuni na lewa Turaga, kemuni lewa na ka kece ga na mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma Turaga na Kalou na favor. Favor that only you can give to a person, oh Lord. We receive favor for this application. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, na gone yalewa oqo Turaga, saga tiko me dua na nona idabedabe na koronivuli ACS Turaga. Au sa ciqoma na vakabauta. Keitou masu Turaga na Kalou ni kemuni na dolava na katuba, kemuni na cakacaka yaco, kemuni na cakacaka mana, because that is who you are. You are a miracle working God. Keitou sa vakavinavinakataka Turaga, ciqomi tale ga Turaga na Kalou na sau ni masu vei ira na itubutubu Turaga era vakasaqara tiko Turaga na nodra curu na luvedra kalasi walu Turaga kei na veikoronivuli torocake. Keitou sa masu Turaga na Kalou ka masulaka tale ga na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Dua beka e vakarorogo tiko mai Turaga, na vanua e vakarorogo tiko mai kina, me sa ciqoma Turaga na vakabauta ni kemuni na cakacaka mana Turaga, ni na tadola na katuba ni veivakarautaki, na vuli torocake vei ira na luvedra Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga, sa ciqomi na vakabauta, vinaka vakalevu na Nau na qiri mai ya Turaga. Me na tiko vakacegu, baleta kemuni na Kalou dau veivakacegui ena mataka ni siga edaidai. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Our first text this morning, Iliesa Namakubugu, e berabera tiko na kila vosa kei na nona itubutubu me vinaka na nodrau bula ni lomana na Kalou. Matai ni text ya, kei na karua, me masulaki na noqu bula ni lai veiqaravi i valenibula nikua. Au kerea me tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we bow our heads in prayer. We pray over Elias this wonderful morning, Father God. Oh, you alone know, Father God, hallelujah. His organs you alone created, hallelujah. His mouthpiece you alone created, Father God, hallelujah. Everything that is for today, everything that was for yesterday, and everything that is for tomorrow. Lord, we pray over his life, Father God, hallelujah. In their need, Father God, they run to you. Oh, in their request, in their believing, in their trusting, Father, they come to you this wonderful morning. Father, we are servants, Father God, that take their request and put it on this platform. Hallelujah. Oh, that people will see, come to know and believe, Father God. Hallelujah. The God that we are praying to today. Hallelujah. Oh, we pray over his life. We pray over his family, Father God. Hallelujah. In their spiritual life, Father God, to increase, to multiply, to love, to serve. Hallelujah. This wonderful morning, that they will never falter, Father God. They will continue to stand. They will continue to move, Father God. Hallelujah. Because you are a God worthy to be praised, worthy to be honored. Hallelujah. This wonderful morning. Oh, Father God, we do not forget, Father God, our second prayer request this wonderful morning. Praying over our life, Father God. Hallelujah. Oh, hallelujah. She dedicates their life to you before they go out to go and work. Hallelujah. Oh, Father God, because they believe that their every step is in your hands. Hallelujah. Their every words is in you, in your providence, Father God. Their every future, hallelujah. Oh, that only you can direct, oh, and only you can deviate, Father God. And as they bring it to you, Lord, hallelujah, breathe life, breathe life, hallelujah, into this request. That wherever she goes, wherever he goes, Father God, hallelujah. Oh, favor of the living God, hallelujah, will lead them. Father God, this is our prayer. We pray this wonderful morning. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen. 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 Our next text this morning, Wakelokelo family in Sigatoka, kei Flori mai Australia, ratou kere veimasulaki tale qase. The next one is na watiqu e stroke tiko, ka sega ni matata tiko na nona vosa. Talatala qase. Tamai keimami, keitou sa masulaka na ikarua ni text, na watina ko e stroke tiko Turaga, e sega ni matata tiko na nona vosa. Turaga, kaya na iVola Tabu, na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa vua na Kalou. Turaga, ratou sa kauta donu mai na nodratou kerekere. Ni sa i kemuni ga Jisu na iwali ni leqa. Au sa cabora na bula ni watina, Turaga, ni qai takoso, ni vakayacoka, veivakarautaki, veisereki, veivakabulai. Tu saqati na cakacaka ni butobuto, yalo cana, yalo veve, yalo ni veiqati, Turaga, na veitiki ni yago, na veisema ni yago. Sa sega ni vinaka Turaga ni ripetaka, ni vakavinakataka. Me ratou na qai raica, ratou na qai sarava Turaga na veika lelevu, na veika vinaka kemuni vakayacora. Ni o kemuni na Kalou, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, na imatai ni text, na bula ni Simeli Wakelokelo mai Sigatoka, dua tale ga na matavuvale tiko mai Australia. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai, na veisereki, katuba e tadola, cakacaka mana, veivakadeitaki na mataka nikua Turaga. Eratou sa kauta donu mai na noqu Kalou vei kemuni ni kaya tiko na iVola Tabu, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Kemuni na katuba Turaga ni sega na katuba. Kemuni na gaunisala ni sega na gaunisala. Kaya na qase o Jeremaia, Jeremaia 32:27. O au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au Turaga, ni qai vakayaco ka, veitaqomaki, veisotavi, veivakadeitaki. Sauma na masu na mataka nikua. Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Our next prayer text this morning, Esther mai Vuda, mosi tiko na ketena, Suliana Sau, my daughter is very sick. Vei keda na sarasara tiko mai, for those that are watching, if you have this same sickness, place your hand on the screen and believe that God can heal you. God is already healing you in Jesus' name. Let's also take this next, oh, our caller just dropped off the line. Talatala Qase, we will pray for this two. Jiova na noqu Kalou, vinaka vakalevu na bula nei Esther na mataka ni siga edaidai. Mosi ni kete, Turaga na Kalou, sa masulaka na nona bula na mataka nikua. Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai, Turaga, na bula e tiko vei kemuni, na vanua e tiko kina me vakabauta ni kemuni na iwali ni leqa na mataka ni siga edaidai. Kemuni na vakaotia vakadua na mosi ni kete, Turaga, na mataka ni siga edaidai. O iko mosi ni kete, biubiu na bula oqori, biuta na bula oqori ena yaca i Jisu na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai na bula nei Esther na mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecava tale ga na bula nei Suliana, Turaga, mai Vuda. Au sa masulaka, Turaga na Kalou, na tauvimate, Turaga na Kalou, e lako curumi tiko ena mataka ni siga edaidai. Kemuni kila na mate cava, Turaga na Kalou, ratou lako curuma. Momosi ni yago, Turaga na Kalou, se mate cava ga, Turaga. Oh, the spirit of infirmity, we renounce it and we rebuke it in the name of Jesus. We cast it out ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, na nomuni vosa kaya, we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Lord, that is our inheritance, is healing in the name of Jesus. Keimami sa vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai, Turaga, ni sereka, Turaga na Kalou, Kalou, solia me na bula ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki, nomuni cakacaka mana. Keitou ciqoma na vakabauta ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Our next text this wonderful morning, Ashika Chand, she is admitted to hospital, believed to be from witchcraft. And second is Arieta, me masulaki na nona ka ni vuli. Amen. Mataka ni siga vinaka nikua. Let us bow our heads in prayer. Father God, we pray this wonderful morning. We speak over Ashika Chand's life, admitted to hospital, Father God, believed to be from witchcraft. Father God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, right here, right now, we speak to everything that is not of you in her body, right here, right now. You have no right to be in the child of God. Hallelujah. You have no right to be in that body. In the name of Jesus, we uproot. In the name of Jesus, we bind. In the name of Jesus, we arrest. In the name of Jesus, we cast out. In the name of Jesus, we receive the healing, the restoration. Father God, in the name of Jesus, Father God, we pray over the life, we pray over the corner of the compound, the room, the house. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. The holy blood to be sealed upon their family, their life, their property, Father God. Oh, hallelujah. We speak, Father God. We speak, Father God, this wonderful morning, your restoration. We speak in the name of Jesus. Hallelujah. We do not forget Arieta's life, Father God. Oh, hallelujah. Education, Father God. Oh, the wisdom, Lord Jesus, is yours to give. Yours and yours alone to give. Father, your word says it so. And today, Father God, we call the wisdom, Father God, into Arieta's life. As she believes, so shall she receive. In the name of Jesus, in the name of Jesus. We pray over Arieta's life, Father God. In her examination, Father God, hallelujah, she will excel in the name of Jesus. In her examination, Father God, the results, Father God, it will be peculiar in the name of Jesus. In the name of Jesus, we receive a caliber, Father God, of a student, hallelujah, because she trusts in you, because she has brought it to you this wonderful morning. Father, this is our prayer, we pray in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen and amen and amen. For those of us who are tuned in this morning, vei keda sa qai sema mai mataka ni siga vinaka nikua, we invite you. We invite you because this platform, miracles do happen. Definitely does happen. Amen. For you who are watching today, today we are honored and blessed that we have two colleagues, two senior pastors here that have availed themselves. A senior pastor, a lecturer in the USP, and a senior pastor all the way, a manager in the bank. Hallelujah. To come and pray. Hallelujah. For someone that is sitting out there, if you are sitting and you are thinking how it's going to happen, don't worry about how it's going to happen. It is going to happen. Just believe that it's going to happen. Hallelujah. Call on this number, 3317199. The number again is 3317199. We go to our next text this morning. Mate ni suka, tubu ni dra kei na vuvu mai Lakena. Matai ni text ya, talatala qase, kena karua, na noqu ka ni vuli e USP. Talatala qase, kerea me masulaki rua na text. Hallelujah. Lako Turaga na qiri na text lako tiko mai Lakena, na mate ni suka, na tubu ni dra vata kei na vuvu. Turaga, au sa cudruva na veimate kece ga oqo ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, kaya na iVola Tabu, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Au sa masulaka na nona bula, vanua e text tiko mai kina, Turaga, na idavodavo ni tauvimate, ni qai cakacaka mana. Sa tusaqati na cakacaka ni butobuto. O Turaga, na yalo ca, na yalo veve, yalo ni vuvu, vakarusai laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na siga nikua me vakila o koya na cakacaka mana ni bula tiko e dua na Kalou, sega sara ni dua na ka e dau dredre vua. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text, nona ka ni vuli USP. Turaga, au sa masulaka, au sega ni taura na level na cava ni cava e tiko kina. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, kemuni kila, kemuni raica, kemuni na vakayaco ka Turaga. Ni qai veivuke, ni qai vakayaco ka, veivakarautaki. Turaga, na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vuli lesoni, na veika e gagadre kina. Turaga, kemuni na raica. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na tokona, kemuni na vakadeitaki koya. Ni vuli Turaga, e sega ni ca na vuli Turaga, ia ni vakararavitaka vei kemuni. Turaga, keitou sa masu na noqu Kalou, ni veisoraki na matamuni. Turaga, vakaraica tu na ka ni vuli o ira kece era vuli tu. Turaga, baleta kemuni Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na bless-taka nona bula, bless-taka nona ka ni vuli. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Amen, amen, amen. Next text for us this morning. Matavuvale na Kailoma, Vueti Silatolu, tiko mai Hawaii, e Nabua. Me veivakalougatataki tiko na Turaga ko Jisu. Matai ni text ya, kena karua, our second text this wonderful morning, Greg Puran, suffering from neck injury. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka Turaga na noqu Kalou, vinaka vakalevu na veimatavuvale Turaga na Kalou, tiko mai Hawaii, na Silatolu Turaga na Kalou, Kailoma, na Vueti. Tou masulaka tiko na nodratou vuvale ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu Turaga, kemuni na vakayaco ka na matavuvale oqo Turaga, mo ni vakayagataka Turaga me idewadewa ni bula Turaga, na vanua era tiko kina, vakalougatataki na sasaga ni vuvale Turaga. Masulaka Turaga na drodrovi iratou Turaga na nomuni veivakalougatataki na mataka ni siga edaidai. O Turaga, yawaki iratou na veicakacaka ni butobuto, cakacaka ni meca Turaga. Keimami sa vauca kece ga na kaukauwa ni yacamuni, vinaka vakalevu Turaga. O ratou na vakila na cava na qaravi Kalou, na vinaka ni qaravi Kalou ena drodrova na nodratou bula Turaga na Kalou, ni kemuni lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara Turaga, kemuni na uciwai drodro kei na bula tawamudu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na vuvale vinaka, vuvale kaukauwa, vuvale Turaga na Kalou eratou qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakavinavinakataka Turaga na vuvale va oqo Turaga, o ratou sa na tekivu vakila Turaga na Kalou na ka kemuni na cakava. Ka levu sega na mata sa raica, sega na daliga sa rogoca Turaga na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka na bula nei Punam Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na tauvimate Turaga na Kalou. O, au sa rebuke-taka na yalo ni tauvimate, au sa rebuke-taka na yalo ni mosi ena mataka ni siga edaidai. The spirit of infirmity, disease, we bind it, oh Lord. Whatever the source, witchcraft, na cava ga Turaga, keimami sa vauca kece ga na kaukauwa ni yacamuni ena mataka ni siga edaidai. I call healing, I call restoration to the neck. I call, oh Lord Jesus, that you are our healer. You're going to heal her, Lord Jesus. This very hour, you're going to bring healing because you are the healer, the greatest healer ever. Ena mataka ni siga edaidai, keitou sa vakavinavinakataka Turaga. O kemuni vosa, e rai na mataboko, rogo na didivara. Lasarusa ni oti e bogi va Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. O keitou sa ciqoma na vakabauta Turaga, nomuni cakacaka mana ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, nomuni veisotavi. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Bula nei Nacanieli, mosi tu ga na uluna, sega ni cegu vinaka dua na macawa, malumalumu ni yago, tubu sivia ni dra. Matai ni text ya, kei na karua, na watiqu e cakacaka tiko mai Tokoriki Island Resort, me keirau masulaki mai. Tou cuva sobu na masu ena matai ni siga nikua. Almighty Father, we pray this wonderful morning. We pray over Nathaniel's life, Father God, hallelujah. The pain in the head, Father God, hallelujah. Not breathing well, Father God, hallelujah. Oh, a pain in the body, Father God, weakness, hallelujah. Oh, and the high blood pressure, Lord, I pray over his life, Father God. Hallelujah. Pray over, Father God, all infirmities that he's currently facing, that he's currently going through. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. We uproot it in the name of Jesus. We bind it in the name of Jesus. We declare, we are declaring healing. Hallelujah. We are declaring restoration. Oh, Father God, as he believes, Father God, hallelujah, he texts, as he believes, Father God, so shall he receive this wonderful morning. Oh, Father God, we do not forget, hallelujah. Oh, hallelujah. A couple, Father God, all the way in Tokoriki Island Resort. For those who are working in the islands, those who are tuned in this wonderful morning, whatever resort you are working in, Father God, hallelujah. We are praying for this couple. We are praying for your life, hallelujah. We are praying, Father God, for your situation. We are praying, Father God, for your employment. We are praying, Father God, this wonderful morning, hallelujah, for the open doors, hallelujah, for the open heaven, hallelujah, because you are the control of it all. You are the resource, hallelujah. You are the center. Almighty Father, we pray this wonderful morning that as workers go, Father God, today, those that are working in the islands, those that are working in the resorts, those that are working in the tourism industry, Lord, we pray over their lives, Lord Jesus. Oh, that they will continue to run to you. They will continue to trust in you. They will continue to wait upon you because your time is perfect timing. Your time, Father God, is above and beyond, Father God, what their mind can fathom. Father God, this wonderful morning we pray. We pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen, amen, amen. We have a call on the line. Praise the Lord. Looks like the callers just left us. Text, Talatala Qase, Waisake, e lai cakacaka, sega ni se lesu tale mai. Sa oti qo e tolu na siga, 3 days. But before we pray over that text, we'll take the next call on the line. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Io, Meni. Meni. Au kerekere. Mai now. Au kerea ga me masulaki noqu bula vakayalo. Hallelujah. Nodratou bula, na dua na makubuqu qase. Meni. E sasaga tiko me ra sota vata kei nona. Ia ni vosa mai Nau, keitou sa vakarorogo tiko yani. Nodratou bula na mak. Iko vosa ga mai, kua ni vakarorogo tiko vei na nomu TV set, vosa tiko ga mai na talevoni. Nona boso. Meni. Nona boso Cakacaka. Meni. Me tekivu tale. Io. Me va. O. Meni. Vosa, vosa mai Nau, sa vakarorogo. Nona boso ni Cakacaka e vakarau tiko, o ratou ga na ka lalai me masulaki nodratou bula. Meni. O sivi na bula ni matavuvale, emeni. Emeni. Sa koya ga Nau. Emeni, tale qase. Tou na masu. Haleluya. Ni sa masulaka nona bula na Nau e qiri tiko mai na mataka nikua. Turaga, leqataka tiko nodratou bula na makubuna. E dua e cakacaka tiko, au masulaki nona boso. Masulaka na situation e lako curuma tiko. Turaga, kaya na iVola Tabu na Same 24, nei Jiova ko vuravura, veivanua kei ira kece ga era sa tiko kina. Ira na itaukei ni cakacaka, o ira na boso, na hierarchy, o ira era veitarataravi, Turaga. Sa masu na noqu Kalou ni kemuni na veimaroroi. Nanuma tale tiko ga nodratou bula na makubuna, eratou gone sobu. Turaga, whatever the situation they going through mai vale, sa masu na noqu Kalou. Yalo ni veilomani, yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata. Turaga, vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu Turaga na bula e tadola, vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na raica na matavuvale oqo. Sa kauta donu mai o Nau na nona leqa vei kemuni na noqu Kalou. Ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, veimaroroi na noqu Kalou. Dolava na katuba, na promotion, Turaga, na protection, na provision, Turaga, ki na loma ni vuvale. Au masulaka Turaga na bula nei na taxi e vakayacori tiko mai, Turaga, na bula nei Waisake. O lako tu me lai cakacaka, sa oti e tolu na siga, sega ni lesu mai vale. Eratou sa nuiqawaqawa, eratou sa lomaleqa tiko mai vale. Turaga, au masu na noqu Kalou, kemuni na Alifa, kemuni na Omeka. Kemuni kila na vanua e tu kina o Waisake ena mataka ni siga edaidai. Sa masu na noqu Kalou, ni qai tara na mata ni yalona. Vakalesui koya i vale, vei iratou na tiko mai vale. Solia vei iratou na vakacegu na noqu Kalou, me ratou kila ni bula tiko dua na Kalou, koya e kila, koya e lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Waisake, nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na vakasukai koya e lesu i vale ena yakavi nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hello. Hello, ni vosa mai, ni vosa mai Nau. Ni yadra vinaka. Yadra vinaka. Qo beka ina vanua ni veimasulaki Fiji TV. Donu qori Nau. Au kerekere ga, au rawa ni kerekere, au rawa ni masulaki. Mai, mai Nau. Keitou sa vakarorogo tu yani qo. Kerekere ga me masulaki ga noqu matavuvale, rau na luvequ tagane, na noqu ulumatua, na watina ga ena gauna qo e maca tu na wai ni sucuna, a sucu mai valenibula. E tawa vinaka tu, qai mai yaco i vale. Ratou sa qai, rau sa qai mai macawa tolu, me qai macawa qo sa sega ni sucu o papa. Kerekere ga keirau ni masulaki ga na makubuqu vata kei tinana, vaka kina vei tamana vata kei koya tale e qase, vaka tale ga kina na itini ni noqu matavuvale, na watiqu tale ga. Kerea me keitou masulaki. Haleluya. Sa koya ga Nau. Io. Emeni. Dabe na vakabauta Nau, talatala qase. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka Turaga na Nau oqo Turaga. Au sa masulaka Turaga na Kalou ena yaca i Jisu, kemuni na veisotavi Turaga na vei area ni bula o ratou gagadre kina ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na restoration na bula ni qaravi Kalou na loma ni vuvale oqo Turaga. O ratou na marautaka na qaravi kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na veisotavi Turaga na Kalou na bula ni vuvale Turaga, na makubudrau Turaga na Kalou sa sega tu ni sucu rawa, baleta na maca ni sucu mai vua na tinana Turaga. Au sa masu ena mataka ni siga edaidai Turaga, kemuni lewa na lewe, na viciko, na sui, na uto ni sui, na drodro ni sucu, kemuni lewa na mataka nikua. Au sa masulaka na yaca i Jisu, cakacakataki iko na mataka nikua. Kemuni na solia na sucu me gunu na gone oqo ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. O kauta laivi na cakacaka ni butobuto, cakacaka ni meca, na vosa ni tamata. Oh, the spirit of disease and infirmity, Turaga na Kalou, na yago Turaga, produce in the name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bula ni vuvale oqo au sa masulaka. O rau na bula ni cauravou Turaga, koya e qase, koya e gone, na bula ni vuvale, na bula ni ta. Au sa masulaka Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na unity. Duavata, when there is unity, you're going to command blessings over this family. Au sa masulaka the spiritual unity, the bond of loving and serving you. Turaga na mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu Turaga, qai vakadrodroya na nomuni veivakalougatataki na loma ni vuvale oqo ena mataka ni siga nidai. Tou saqati na cakacaka ni bu ni ca, cakacaka ni meca kece ga. Keimami sa vakarusa ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula, dede ni siga ni bula, dede ni siga ni veivinakati, keimami sa ciqoma na bula ena mataka ni siga nikua. Keitou vakavinavinakataka Turaga, keitou masu na vaka vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Au text online, Anare na luvequ, e sega ni macala na vanua e tiko kina. Qo, e gadreva me lesu tale mai vale. Kena matai ni text ya, kena karua o Nalini, admitted to Lautoka Hospital. Kerei veimasulaki, matai ni siga vinaka nikua. Let us all bow our heads in prayer this wonderful morning. Father God, we pray over, Father God, Anare's life, Father God. Wherever he is now, whatever he is doing, Father God, you are everywhere. You are everywhere in every situation, Father God. You are present. Hallelujah. You are moving, Father God, as we utter this prayer. And we thank you, Father God, hallelujah, that he regains, Father God, his consciousness to go back to where he's supposed to be. Hallelujah. This wonderful morning, we pray over the spirits that are not of you, Father God, that is in his life, Father God. Oh, hallelujah. Maybe following friends, maybe following the wrong people, following the wrong crowd. Father, we pray, Father God, hallelujah. His mind, his heart, his soul, Father God, is in your hands. Lord, we pray this morning that he will return, he will return in the name of Jesus. That he is returning in the name of Jesus right here, right now. We receive, Father God, oh, a son that is returning back home this wonderful morning. Father, we pray over Nalini, Father God. You alone know the sicknesses, Father God, that she has, or the sickness that she is going through. Father God, that as she believes, hallelujah, that as she utters, Father God, her request, oh, this wonderful morning, in the name of Jesus, we are calling. In the name of Jesus, we are believing. In the name of Jesus, she is receiving right here, right now. Healing we call into her body. Healing and restoration, Father God, hallelujah, into her situation. Father God, that she will know wherever she is today, oh, hallelujah, that you are already moving. She will feel and she will know. She will come to believe, Father God. Hallelujah. Jehovah Jireh is providing this wonderful morning. Father, this is our prayer. Our prayer we pray in Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen. Talatala qase, duruqu ruarua e mosi tiko, au sega ni qai lako vinaka, vakavinaka, kau dau mosi tu ga ena veibogi. Dua tale na, praise the Lord. Io, au kerekere talatala, au via kere veimasulaki. Mai, ni vosa mai, taciqu. Me masulaki ga na neitou sasaga tiko neitou qele, a sa keitou biuta oti, sa tadola. Emeni. Qai dua tale vei iratou na vuvale qo, via lai vakalatilai tiko mai ena cakacaka sa caka tiko. Keitou kerea ga me masulaki ya. Kei na nona sagai tiko me draki vinaka, me sa kau na kau me na vanua me lai biu kina, me lai volitaki kina. Amen. Ka ga talatala keitou via kerea tiko yani nodratou matavuvale o neitou tai, na vanua keitou tiko kina qo. Ko ga ya talatala. Sa donu taciqu, dabe na vakabauta, talatala qase. Haleluya. Sa masulaka na qiri na mataka nikua, baleta na qele. Turaga sa tadola mai na kena cakacakataki, so tale na yalo ni vakalatilati, yalo ni vakasugusugu, yalo ni veiqati. Turaga au sa cavuraka, talaraka, vakatikitikitaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga kemuni na vu ni dina, kemuni dau totaka ga na dina. Au sa masulaka na vuvale koya e vakasugusugu, vakalatilati tiko ena siga levu nikua. Turaga ni qai vakayaco ka, ni qai takoso na noqu Kalou, ni veivakarautaki Turaga. Na nodratou gagadre na matavuvale qo me tara na vale. Au sa masulaka na draki. Au masulaka Turaga na mataveiwekani. Kena sagai me lako na kau, me lai sobu sara na vanua e dodonu me tara kina. Eratou sa kauta donu mai Turaga. Baleta kemuni Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na ligamuni ena dodo. Kaya na qase o Aisea na 59. Sega ni lekaleka na ligamuni me dau ia na veivakabulai. Se dau didivara na daligamuni mo ni dau rogoca na qaqa ni masu. Turaga me qai dodo na ligamuni ki na matavuvale oqo. Turaga ni vakasevutaka na yalo ca. Au sa cavuraka laivi na yalo ni vuvu. O Turaga na yalo ni vakalatilati, yalo ni vakasugusugu. Rusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga au masulaka na text e lako tiko mai na noqu Kalou. Dau mosi tiko na duru na ruarua. Ena bogi sega ni lako vakavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya tiko na iVola Tabu. Kemuni sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Sega ni rawa vakalailai. Sega ni rawa vakaveimama. Me rawa vakalevu Turaga. Na duru ya au sa vosa kina ena yaca i Jisu. Ena mataka nikua. Iko na vua na viciko na sui na lewe. Turaga na veitiki ni yago sa ca ni qai vakavinakataka. Vinaka vakalevu Turaga na vakabauta. Vinaka vakalevu na cakacaka mana na veivakabulai. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Looks like our next caller just dropped. Talatala qase, na turaga watiqu, levu na gunu yaqona ni Viti kei na yaqona ni valagi. Matai kei na karua, mosi ni duru vei noqu pa, waraka tiko na nona veilewai o Kali. Emeni. Talatala Qase. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaka na tama ni gone ya Turaga na Kalou, sa sivia tu ga na mateni Turaga kei na vakaveitalia ni bula. Gunugunu yaqona Turaga na Kalou, sa masulaka Turaga me lialiaci mada ga Turaga ni dua ga na bula, sega ni rua. Ena mataka ni siga edaidai au solia vei koya na yalomatua Turaga, na yalo raiyawa Turaga na Kalou, sa masulaka Turaga na Kalou. Vakadradralukataki vuravura, kauta laivi vei koya na desire ni via mateni, vakaveitalia ni bula Turaga, kauta mai na rusa. Ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka Turaga na Kalou, na vakalevu ni na breakthrough na Kalou, ni na koya me na lialiaci koya Turaga, me tu Turaga na sala ka vakataroga na vanua e lako kina Turaga, na mataka ni siga edaidai Turaga, me qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina, me lesu vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa vakavinavinakataka Turaga, vuvale oqo Turaga na Kalou sa na restore-taki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na ikarua ni text tale ga Turaga, sa masulaki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu veisotavi na tauvimate Turaga na Kalou, na veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na breakthrough Turaga. O kemuni lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara Turaga na Kalou. Ka dredre vua na tamata, rawarawa vei kemuni Turaga na Kalou. Vanua sa tavutu kina na tamata, ya na vanua kemuni na cakacaka kina Turaga. Ena mataka ni siga nikua keitou sa ciqoma na veivakabulai Turaga ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vakalesui vei kemuni na lagiti, na rokovi, na vosa vinakataki ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Io, vinaka. Ni bula vinaka. Au dua ga noqu kerekere, au via kere ki veimasulaki. Mai, ni vosa mai Nau. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, keitou sa vakarorogo tu yani, ni vosa mai. Ia, dua ga na kerekere, au rawa ni masulaki tiko ga na noqu bula, me baleta o yau i liu dau mate, dau tiko na rere, malumalumu. Ia oqo au sa vakila tiko ni sa soli tiko vei au na kaukauwa, sa yali sara tiko yani. Haleluya. Io, au vakavinavinaka. Emeni. Ni siga nikua me dua ga na masu ni vakavinavinaka. Oh, haleluya. Baleta na noqu bula, baleta ni sa yali sara tiko yani vei au na ka oqo. Sa dau attack tiko vei valalai. Haleluya. Au vinakata me dua na nomu veitokoni na masu. Vata ga kei na noqu bisinisi lalai au sa cakava tiko i vale. Au gadreva me na vakavinavinakataki na Kalou vinaka oqo. Ni na yaco tiko na nona veivakarautaki, na nona vakayavaka tiko vua na noqu bisinisi, kei na kena neitou matavuvale, noqu bula, noqu qase, na kena nodratou bula na luvequ. Amen. Sa donu. Kena me vakavinavinakataki tale ga na nodratou sa mai cava na veitarogi na siga nikua. Amen. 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 Ni dabe na vakabauta Nau. Oh, haleluya. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah. Hallelujah. Jehovah Rapha, Jehovah Adonai. Oh, this wonderful morning, Father God, we thank you. We thank you, Father God, hallelujah, for restoration in this woman's life, Father God. Hallelujah. Maybe she's feeling that she's getting better. But Lord, we receive 100%, hallelujah, a healing and restoration. We receive, Father God, hallelujah, oh, wisdom and knowledge, Father God, to her children, to her family, Father God, because of her faith. Your word says that faith pleases God. Hallelujah. This wonderful morning, she's sitting on faith. Faith that she calls, hallelujah. Trust because she has already begun to feel it. Oh, Father God, we pray over her life. Almighty Father, we pray over her family. We pray over her situation. We pray over her business. Father God, that she will see because she believes, because she trusts in you, Lord. Hallelujah. The doors are already opening. The healing is already coming. The restoration is around the corner. Oh, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. We pray and we thank you, Father God. Hallelujah. You are manifesting, Father God, that people can see. You are making yourself known, Father God, that people can glorify, people can honor, people can praise your great and holy name. A name that is worthy, a name that is above all names, Father God. Oh, the creator of the heavens and of the earth. Yes, Lord, that we see, not only here, Father God, but we experience this wonderful morning. Father, we pray over her life. We pray over her situation. In Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Amen. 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 Talatala Qase, our next text for us this morning. Aliki, sa bese tiko na via vuli kei La, sega ni matata tiko na nona wili vola. Meri kei Ruci, vuce tiko na yagodrau. Amen. Talatala Qase. Jiova na neitou Kalou, sa masulaka na bula ni Aliki, na bula ni Meri, rau sa sega tiko ni nei La, rau sa sega tiko ni via vuli. Turaga, na wili vola, au sa masulaka tale ga na mataka nikua. Turaga, oqo na ivesu e tara tiko nodrau bula na gone. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa tusaqata na cakacaka ni butobuto. Ni qai tara na yalodrau na gone oqo. Koya e via wili vola, koya e tara ga, e tara ga, e sega tiko ni via vuli. Au sa masulaka na noqu Kalou na loma ni vale. Sa cudruva, Turaga, na veiyalo cala kece ga e muria tiko na nodrau bula na gone oqo. Turaga, na vosa minimini, na vosa muri, yalo ca, na yalo veve, yalo ni veiqati. O Turaga, na yalo ni vuvu, cavuraki, talaraki, vakatikitiki tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni oti na masu oqo, me rau na vakadinadinataka na matavuvale, na veisereki, Turaga, na wilivola, vaka kina na yalo ni veivuli, me na vakasukai lesu tale mai vei rau na gone oqo. Turaga, na ikarua ni text, au sa masulaka na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, o Meri kei Ruci, Turaga, na vuci ni yava, au sa masulaka na mataka nikua. Turaga, rau sa kauta donu mai na nodrau leqa. Au sa cudruva, Turaga, na mate vuce, na yalo ni, na veitikini yago, Turaga, e vuce tiko, vakaroti iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biubiu sara ga na gauna oqo. Turaga, me rau na qai tukuni yalotaka, me rau na qai vakaraitaka, rau vakadinadinataka, Turaga, ni kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa cudruva na mate vuce, au tagutuva na mataka nikua, Turaga Jisu. Ligamuni ena dodo, ena yaca i Jisu, veivakabulai, veisereki, cakacaka mana. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Talatala Qase, our next text for us on the line, Pranil Singh, all the way from Flagstaff. Pranil Singh, all the way from Flagstaff, who works at Westpac, is suffering from back pain. Talatala Qase, au kerea na veimasulaki tiko na mataka ni siga nikua. Amen. Hallelujah. Turaga na Kalou, bula nei Pranil Singh, Turaga, au sa masulaka na nona bula, Turaga na Kalou, na mosi ni daku e lako curuma tiko, Turaga, lako yani valenibula, lesu mai, Turaga. O Turaga, na mataka ni siga nikua, keitou sa masulaka na nona bula, Turaga, kemuni na veivakabulai, na dodo na ligamuni, Turaga, me dua na nona tukuni yalo na turaga ni Idia oqo, Turaga, me experience taka, Turaga na Kalou, na nomuni cakacaka mana, na vanua e yaco kina na tamata, kemuni tekivu kina, Turaga. Keitou sa vakavinavinakataka na nona bula, Turaga na Kalou, ena tukuni yalotaka na nomuni veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Baleta kemuni na Kalou cakacaka mana. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou. Masulaka, Turaga na Kalou, ni qai vakaotia na veivakabulai kemuni vakayacora kina na nona bula, Turaga, na mataka ni siga edaidai, Turaga. Keitou ciqoma, Turaga, baleta ya na neimami votavota, na tamata keimami vakabauti kemuni, neimami vakabauta tale ga e vakalomavinakataki kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka, Turaga. Keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Ia, talatala, au kerekere. Mai, ni vosa mai nau. Ia, au kerekere me masulaki mada na yavaqu ruarua e dau nunu tu, na qeteqete ni yavaqu me yaco ki na noqu qurulasawe. Kerea talatala meu masulaki. Sa donu nau. Amen. Hallelujah. Oh, let us bow our heads in prayer this wonderful morning. Almighty Father, we pray. We pray, Father God, for a lady that is bringing, hallelujah, her request to this platform, Father God, for you to provide the healing and the restoration, Father God. Hallelujah. In her legs, Father God, you alone. The numbness, Father God. I speak to the muscle. I speak to the bone. I speak to the circulation of blood. Hallelujah. And I decree the healing and the restoration in the name of Jesus. Right here, right now. In the name of Jesus. Hallelujah. No other name that brings the restoration. No other name. Hallelujah. But your great and holy name. Father, we call the healing in her leg, Father God, that as she believes, so shall she receive. In Jesus' name. Father, we do not forget, Father God, hallelujah, those that are looking for employment right here, right now. For those that are watching this wonderful morning, those that are needing work, those that are hunting, those that are searching, those that have applied. Father, in the name of Jesus, we pray. We pray for all the applications, Father God, because your word says, hallelujah, that all authority is upon your shoulders. Hallelujah. Wherever the applications are going, Father God, that as they tune in this morning, Father God, they will see, they will feel, they will know, they will believe, Father God, hallelujah, in the name of Jesus, hallelujah. Oh, Father God, we pray and we call the open doors, hallelujah. We pray and we call, hallelujah, the windows, oh, and the doors of opportunity, Father God. Floodgates from heaven open, Father God, according to your will, according to your purpose, according to your plan this wonderful morning. Father, this is our prayer. We pray this wonderful morning in no other name but through your Son, our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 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 Talatala Qase, na mataka ni siga nikua, this wonderful morning, we'll pray. We pray for the sick, those that continuously are suffering from, especially the cold. I mean, we have a lot of requests, prayer requests that come. It's either the knee or the foot, everything in relation to the cold. If you are one of those persons that are watching this morning and you are suffering from whatever cold disease that you have because of our current weather situation, I will ask Talatala Qase to pray for you this wonderful morning. Jiova na Tamai keimami, keimami sa nanuma Turaga ira kece era tauvi ira tiko na mate ni batabata. Turaga na mosi ni duru, na momosi ni yago, na momosi ni ua, na nunu Turaga, na numbness to the body, Father. Half of their body is numb. Father, we pray in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Father, we declare and decree healing right now, right now, Father, in the mighty name of Jesus. Father, we come against all evil forces. We come against all evil things that are not of you. Father, we declare and decree, Father, right now, we cast it into the lake of fire. Turaga, keimami sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Na mate ni batabata. Turaga na mosi ni duru, na mosi ni yava, momosi ni yago. Turaga, keimami sa masulaka na noqu Kalou. Ira sarasara mai, o ira era vakarorogo mai Turaga. Ni qai vakayaco ka, ni qai takoso, ni qai veivakarautaki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na lai vakila. Oti sara ga na masu oqo Turaga. Kemuni na cakacaka mana. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. For those of us who are watching and you have family issues at home, whether it's financial, or whether it's a marital problem, whether you're trying to have a child, if you are one of those ones watching this morning, place your hand on the screen. We would like to pray over you this wonderful morning. Talatala Qase. Hallelujah. Kalou, vei ira Turaga na Kalou na bula ni matavuvale, mataka ni siga edaidai. Lako curumi tiko na yavavale ni matavuvale Turaga. Taki veiyaga beka na veisaumi Turaga. Kauta mai na veicudruvi Turaga na loma ni vuvale. O na cakacaka kece ga ni vu ni ca Turaga. Keimami sa renounce taka Turaga. Vauca, cudruva. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Ena kune tiko na vakacegu Turaga. Ke lailai na ka kemuni na vakacegu tiko Turaga. Baleta kemuni solia tiko na vakacegu ena mataka ni siga edaidai. Au sa tu saqata Turaga na Kalou na vei attack on the enemy, attack, oh Lord, on the family of the enemy, oh Lord Jesus. We stand against it. All differences between parents, oh Lord, and children. Turaga na Kalou, rebelliousness in the house, oh Lord. Au sa masulaka, tu saqata Turaga. O na yalo ni sega ni vakarorogo, na yalo ni viavialevu, na yalo ni veicudruvi. Keimami sa vauca kece ga Turaga na kaukauwa ni yacamuni. Kauta mai na yavavale ni bula ni vuvale. Keimami sa vauca Turaga na kaukauwa ni yacamuni Jisu mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, unity, Lord, among couples ena mataka ni siga nikua. Me breakthrough Turaga na Kalou, breakthrough, Lord Jesus, in healing. Breakthrough, Lord Jesus, financially Turaga. Because there's unity among the couples, oh Lord. Au sa masulaka Turaga na noqu Kalou, that unity will call upon children in the womb, oh Lord Jesus. A blessing in the family Turaga na Kalou, mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na bula na gone vuli Turaga. Vinaka vakalevu na vuku na yalomatua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, they will progress, oh Lord. O open doors Turaga na Kalou, na koronivuli Turaga. Era tiko kina na veitarogi, era lako curuma na veitarogi Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na vuku kei na yalomatua Turaga. Vakauasivi na qaravi kemuni ena yakavi, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni qaravi Kalou. Dua na icabocabo vou me ra cakava Turaga, me ra vakalou vei kemuni ka qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivuvale kece sara. Keimami sa ciqoma na vakabauta Turaga na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece ga oqo keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Time has caught up with us, and we thank you, our viewers, those that have called and were heard, and also those who tried and did not get through. Not forgetting all texts that we received and texts not prayed over at this hour. Rest assured, these are all prayed over. Believe, and in Jesus' name, receive your healing, restoration, open doors, and windows of opportunity. Our throne room is now in operation, and you may send all your prayer texts or call us on any of these numbers. The landline numbers are 3317198, 3317199. Our Vodafone number, call and text on 9724877, and Digi number 7243909. And our operation room, the throne room operates from 7 in the morning till 6 in the afternoon. So if you are watching, call these numbers. There will be a senior pastor who's ready to serve you in the name of Jesus. If you have received answered prayers, for those of you who have already texted, and for those of you who have already been prayed over, we urge that you seek and serve the Lord with more zeal and passion. And we invite you to join us here on Mai TV daily, where the Word of God is shared five times a day, with the inclusion of the early morning program daily at 5 a.m. on the NCF Facebook page titled Kabasi Nikua, Your Campus Today. We also thank and ask that you share this program, Miracles Do Happen, to everyone and anyone you know, as this could be a life-changing experience for them. For with Jesus, absolutely nothing is impossible. We thank the CEO of Mai TV, Mrs. Racheli Vulaono, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the NCF, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, and hardworking staff here at the Mai TV, studio in ensuring this program was aired live this morning. And to you, our viewers, we do appreciate your continued support, participation, and presence each day. Until we meet again tomorrow, same place, same time, we wish you all a safe and blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.